Tahukah kamu bahwa anjing memiliki kemampuan untuk mendeteksi penyakit? Anjing bisa mencium perubahan dalam tubuh manusia. Bahkan beberapa anjing dilatih untuk mendeteksi kanker. Indera penciuman mereka sangat tajam dibandingkan manusia. Mereka juga bisa mendeteksi diabetes dan epilepsi. Menakjubkan bukan? Jika kamu suka fakta-fakta ini, berikan tanda suka dan subscribe untuk lebih banyak lagi.